Kneel po for the prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for for us. us. Ipamibi na po niya to ang Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan samong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Pamibi laban sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo. Daraan samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19.
na nagpupurisaw sa muya as sinagbawi ni mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap ng bulong asin mapundo kan pag-ulakit kaining helang. Antabayi ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman siring man pagkahirap. Ipinapamibi niya mo ang gabos ng mga nagsasakit na marahay man tulos. Surugaan mga nag-aataman sa inda, tauwining kapahingaloan ang gabos na nagadan, asin rangahaan mga nagmumundo. Warasan sa moyan grasya sa panahon na ining kadipisilan na magingawa para sa karahayon kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kawarasaan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kay ining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli kay Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade. Kasaro kami Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ni Diyos. Hari pagpabayai ang samuyang mga kahagadan na sin mga pangangaipo. Alagadanay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga naghihelang. Ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo San kami. Pedro Calungsod. Ipamibi mo Gabos kami. na Angeles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan ayo ang mga minasunod. Pasasalamat, dolot ni Tess D. and family, for the gift of life of Noel, dolot ka Nunez family, for the birthday, dolot ni Cristina Engera, birthday blessing for Julia, dolot ni Nancy B. Songkuya and family, 17th wedding anniversary, dolot ni Mr. and Mrs. John Piape,
For all the blessings, dulot ni Jenny Ann Villanueva. Thanksgiving, Mass, pass the civil engineer Emil Ryan Paulino, Albert and Michelle Paulino. Mga special na intensyon, for guidance, dulot ni Cyril Mendez and family, for good health of Ana Villanueva, dulot ni Jenny Ann Villanueva, for fast recovery of Marie Ranyola, dulot ni Mr. and Mrs. Rolio and Rosita Milante. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Marcelino Ian, dulot ni Tess Lorete and family, kay Floserfina Loreta, dulot kan Azopardo Cantara family, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, kay Donato, dulot ni Rita, kay Nancy, dulot ni Canas family, kay Jose, dulot ni Nilfali and family, Alicia, dulot ni Renal Rehuso and family, Rosalinda, dulot kan Solis family, Kurt Michael, dulot ni Tess Sanyosa, Larry, dulot ni Jenny Ann Villanueva, kay Rolando, dulot ni Mr. and Mrs. Rolio and Rosita Milante, sa kalag ni Salvador, Gregorio, dulot ni Lani and June Rico, kay Jimmy, death anniversary, dulot ni Aurora Daca, sa kalag ni Maribel, Jude Romel, para sa gabos na kalag, dulot ni Zaldi Belga, sa kalag ni Romeo, for the death anniversary, dulot ni Eden Liamoso. Sa giraray po, Diyos maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan Sabado sa ikaduwang semana kan Adviento. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran ka na mga kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sabado, aldaw na ipinapanungod niya to sa satuyang mahal na ina. Si Nuestra Señora de Salvacion, an patrona kan probinsya ni Nalbay, asin kan bilog na diocese kan Legazpi. Magdulo kita sa sayang intersesyon asin tabang sa satuyang mga pangangaipo. Mag-umaw asin magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na inako niya to sa tabang asin intersesyon ni ina. Ngunyan, midbidon tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihaga din inintawad, tanganing magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot sarabay po kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Biren, sugabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagpara. Amen.
mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami magsubang lugod sa samong mga puso, ang liwanag kan sa imong kamurawayan. Tanganing nahali na ang gabos na diklom kan banggi, ang pagdatong kan ilaw kan buktong mong aki, magpahayag na kami mga aki mo. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyogon yato ang enot na babasahon. Babasahon ginuno sa libro ni Sirach. Si Elias na propeta nagpahiling siring sa kalayo. An sa iyang tataramon naglalaad siring sa karaba. Siya ang nagpadara kan gutom sa sainda. Asin siya ang nagpasakit sa inda. Sa bagsikan tataramunin kagurangnan, pininto niya ang mga langit, makatulon niyang pinaoranin kalayo. Mamurawayon ka sa imong mga gibong nga ngalasan, o Elias. Si Isay ang makakapagmuraway siring sa imo. Isinakat ka sa langit, sa aripuros nin nakalayo. Sa karwahe na dara nin mga kabayo na nagkakalayo. Susog sa mga hula kan mga profeta, siya ang magpapakulpa kan kaanggotan nin Diyos. Bago pumutok ang kaanggotan ni iyan, siya ang mabirik kan puso nin mga magurang sa saindang mga aki. Asin siya ang magpapakarhay kan mga tribo ni Jacob. Palada na nakakahiling sa imo, asin anagada na may pagkamuot sa imo. Uli ta magkakamit man nin buhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor nin Israel, hinanyuga kami. Hali sa trono sa ibabaw nin mga kerubin. Magliwanag ka, pahilingan ang sa imong kapangyarihan, asin suruga kami. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Diyos nin mga hukbo, dumungaw ka hali sa langit, asin hilinga kami. At amana ining ubasan, asin suruga, an itinanom kanong tuumong kamot. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Suruga kan tuumong kamot ang sa imong pinili. Ang tao na tinawaan mo nin kapangyarihan. Day nananggad kami matalikod sa imo. Tawi kami nin buhay, asin aarangon mi ang sa imong ngaran. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, Alleluia, Alleluia. Uyanan kagurangnan, Alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos nagapot, tadaw taan mga iskriba nagsasabi na sa Elias ang enot na madatong. Si Jesus nagsimbag totoo na si Elias madatong nganing angabos pakarayon. Ngunyan sinasabi ko sa Indo, si Elias duminatong na. Alagad ay ninda inako, kundi sa indang pinag-ulog-ulog. Siring man ang akin nintawo matio sa kamot ninda. Dangan, nasabutan kan mga disipulos na dapit ki Juan Bautista ang sa iyang sinasabi. Mga tugangan marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning.
It has been part of the Jewish tradition sa saindang kaunan for thousands of years. Igpa-practice ninda na perming may reserve vacant seat permi. Ang rason po kayan kasi up until now they are waiting for the coming of the Messiah. Nagahalat sila kan pag-abot kan Mesiyas. Kaya perming may bakanting tukawan sa saindang kaunan. Pag nagkakaraon sinda. Yanan makamundo. They've been praying. They've been waiting for the coming of the Messiah. Pero kan uminabot na sosog sa Ebanghelyo. Dahil nida na ako. Dahil nida na midbidan. As in, mismong ang satuyang kakurangnan nagsasabi, ginadan ninda ang Mesiyas. Maski susinugo, tanganing mag-andam, kan pag-abot kan Mesiyas, sa tahaw ninda, nayo ang pagkatawo ni Juan Bautista, day ni maninda na ako, pinugutan ninda nin payo. Ngunya na yaong kita sa panahon ni Adviento mga tugang, posible manining mangyari sa satuya. Nagpaparahalat kita kan pag-abot kan satuyang kakurangnan ngunya na Pasko. Pero baka pag-abot niya, data siya mamidbidan. Asin baka pag-abot niya, data mahiling an sa iyang presensya. Ngata, sabi ko nga ni, Christmas, the celebration of Christmas nowadays has been reduced to just a mere secular holiday. Nagsiselebrar kita kan Pasko ta birthday ni Kristo. Kadakol kitang tigigibong mga harandaan, kadakol kitang preparasyon, pero baka suselebrante mismo dahi ta na imbitaran. Christmas ngaya, birthday kan kagurangnan. Siribot-sibot. Pero nalingawan su celebrante. Ibaga minsan, nangyayari po yan sa tuya. Naimbitaran kita sa sarong birthday. Tapadihon ta so ama, birthday kang aki. Nakapagkaon na kita, nakipag-inuman na kita. Day talamang nag-greet su celebrante. Same thing can possibly happen ngunya na Pasko. Kung itututok tasanan sa tuyang sa diri, bako, kay Kristo na iyon celebrante. Nakatutok kita sa parties. Sige ta ng practice. May nagtataragong mag-practice para sa party at yan kan sa tuyang parokya. Tanganing surprise da. Nagpaparaharalat na, may nagharapot na sa kuya. Ano rin nga ma 13th month pay? Ano rin lamang nga may bonus, maski lamang nga hamon dyan. Siribot-sibot kita kadikurar kan mga harungta, Christmas lights, and manlain-lain na Christmas decorations. Kaya perming pano sa may sarong mall dyan, nagsusurusuan ang mga tao. Tamabakal ki mga Christmas decors or decorations. Pero baka nakatutok lang po kita sa selebrasyon. Baka arog kan mga Hudiyo kay itong panahon na nagparahalat sa Mesiyas, kanyao na, day ninda na midbidan, asin day ninda na ako. Sana, bako kita sa selebrasyon magtutok, kundi mismong sa celebrante. Hingawahon tangon niya na Pasko, nalugod pa man kita, makahingawa na mas mapararumta ang satuyang relasyon sa satuyang kakurangan. Bako sanang sa iya, kundi ining relasyon ta sa iya madaranyato sa mas hararoman na relasyon sa lambang saro. Iyan ang kahulugan kan Pasko na paraon ang gabos na kadikluman. Halion ang dai pagkauriyon. Tanganing kita sarong komunidad mahiling niyato ang liwanag na iyo ang satuyang kakurangan. Amen? Sa ngaran ka na maagi asin na Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinad sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami danay na idolot lugod an ostya, kan sa mong debosyon sa imo na naguutob kan mga tugon kan banal na misteryo, asin mapangyaring naghahaman kan sa imong kaligtasan para sa mo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Taas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kanina kong laman, inutob niyaan katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa muandalan ning kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikadwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo anahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya, kay ba, kan gabos na santos, asin angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Banal, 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 ang karurangan, Diyos in mga hukbo, Diyos in mga hukbo, anang itasindagan, ano kan sino kaulawayan, o sana, sa kaitaasan, aladanan minadigin, sa ngaran kan kagurangan, o sana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, kurabo ning gabuwas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaling nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabuwas, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siring man pakapamanggi sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabuwas asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya sa kunay kamagato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan,
na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwa. Asinan gabos na mga gadaan, dangan ako sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang mabiniyo na esposo, ang mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aking mong si Jesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya Ama mo, niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ni siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-muyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, orasan sa mga aldaw nyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare pagkilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong iras po niya to espiritu. sa lambang saro, aninakong katuninongan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan pinaban, kahit aking
kasalan kan kinaban, paladan kitang uya, digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Halagad magtaram ka sana, asin an sa kong kalag, mauumayan. Anawak ni Kristo. Amen. Spiritual Communion Prayer. As I cannot this day enjoy the happiness of assisting at the holy mysteries, O my God, I transport myself in spirit at the foot of your altar. I unite with the Catholic Church, which by the hands of the priest offers you your adorable Son in the holy sacrifice. I offer myself with him, by him and in his name. Apply to my soul, I beseech you, merciful Jesus, your infinite merits. Apply them also to those for whom I particularly wish to pray. I desire to communicate spiritually, that your blood may purify, your flesh strengthen, and your spirit sanctify me. May I never forget that you, my divine Redeemer, died for me. May I die to all that is not you, that hereafter I may live eternally with you. Amen. Sa kadikloman, O Kristo sa mong kagurangan, at meron ka sa muyang puso, maghari ka sa muyang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, hinahagad mian sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos na tabang makaandam sa mong mga naniligan sa mga maraot na gawi para sa fiestang maabot. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad clamamus, exsule spiriere, ad suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illus tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. Clemens, o pia
pro nobis Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterni Deus vi gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum filito habitaculum in fecem reretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, raut cuius commemoratione letamur, ios pia redemptione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. An kagurangan mapas sa Indo, Asin sa imong bendisyonan espiritu. lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sin maherako. Na nama, anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Inang mapag-ampon, Birhen de Salvacion, sa muyawarasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mapamoton, Birhen de Salvacion, buhay pauswagon nin mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawe ang buhay niya mong taga-albay. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Morning and thank you po.